Господу слава навеки. Да се весели Господ за делата си, погледне към земята и тя се тресе. Докато му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку мою, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аз ще беззаконие назриших, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Тесный путь чествовал еси неволненным духом, к жизни ведущим приплывая постников, бо Ты был еси хвала Евтимие, терпеливо низложив демонская ловления, тем получил еси небеснаго царствия наследник быти, и не престающия наслаждаешися красоты. И мене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя, в слово Твое упова душа моя на Господа. Пресветло есть житие Твое, ангели удиви, и демонская свирепствия устраши, верных же собрания светло украси, к небесному Христову жилищу повелевая шествовати всегда. Егоже моли, отли и бед избавитися, верою творящим всечестную память Твою. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповават Израил на Господа. Песнопение и хвалу Христу приносил еси на всяк день, Отче, в пустыни жительствуя, единому Богу возложив душу и помышление, яко великий Моисей в неходная вшел еси, тем победив невидимаго врага, и был еси чистое приятелище и Божественнаго Духа орган. Яко у Господа милости многа, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Словом Божественнаго знания обогате, верою Верния утвердил еси многоплетенния муки и ярость мучительскую терпети дерзостно, будущия ради жизни и нетленния радости, тем тя ублажаем. Лукиане достославне, и божественное твое днесь совершаем торжество. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Темницу многовременную и нужнейшую смерть претерпел еси, преподобне, узами связуем и острыми чрепинами стерзаем, блаженне, и неядением лютым и долготною жаждою утомляем, тем тя небесная пища яве прияла есть, яко непобедима мученика, страстотерпче добли. Хвалите, яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во век. Недро тя морское прием, славне, по тридесятых днех сущи предает, якоже Иона древле зверей служением к благочестному погребению, исцеление, божественное излучение, мучеников начальное избрание, церкве утверждение, молитвенниче, о душах наших богоносе пребогате. Слава глашести. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Преподобне Отче, во всю землю изыде вещание исправлений Твоих. Тем на небесех обрели сим мзду трудов Твоих. Демонския погубильне си пуки и ангельския достигательне си чины, ихже житию непорочно поревновал еси. Дерзновение имея ко Христу Богу. Мир испроси душам нашим, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Никтоже притекая к Тебе, посрамлен от Тебе исходит, Пречистая Богородице Дево, но просит благодати и приемлет дарование полезному прошению. Тиха светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения небесен Отец, Иисусе Христе, като стигнахме до залез слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сына и Светия Дух Бога. Сине Божий, Който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове, затова и светът Те слави. Да воззвати ми к Нему. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас. Яко блудни син приидох аз, Щедре, приими мя припадающаго, яко единаго от наемник Твоих, Боже, и помилуй мя, Человеколюбче. Тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ни, яко впади в разбойники и уязвлен, тако и аз впадох в многих грехов, и уязвлена ми есть душа. Ко кому прибегну повинни аз, токмо к Тебе, Благоутробному, душа вращу. Излей на мя, Боже, великую Твою милость. Наипаче наполни се душа наша поношения гобзующих и уничижения годных. Святи мученици, иже добре страдавше и венчавшеся, молите ко Господу спастися душам нашим. Слава, глас пети. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Преподобне отче, не дале си сна твоим очесем, ни веждом твоим дремания, дондеже душу и тело от страстей свободил еси и себе уготовал еси Духа жилище. Пришед Бог Христос со Отцем, обителище к тебе сотвори, и единосущней Троице угодник был еси. Великопроповедниче Евтимие, молися о душах наших. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утоли болезни много воздыхающия души моея, утолившая всяку слезу от лица земли, Ты бо человеком болезни отгониши и грешных скорби разрушаеши. Тебе бо вси стяжахом надежду и утверждение, Пресвятая Мати Дево. Сега отпускащ Твоя раб, Владико, според думата Си с миром, защото очите ми видяха в Тебе, Отче, известно Спасеся, еже по образу. Приим бо крест последовал еси Христу идеющи, учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадует ся, преподобне Евфимие, нови Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, Лукиан, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. К Богородице прилежно ныне притецем, грешны и смиренны, и припадем в покаянии, зовуще из глубины души: Владычице, помози нам, милосердовавши, почтися погибаем от множества прегрешений, не отврати Твоя раби тщи, я бо едину надежду имам.